wipes down inna di cup, di wet wipe. And a so mi do all time. Yuh see, even though it sound nasty, but a my experience. Yuh hear dat? And mi nuh shame a wah mi go through, 'cause yuh know what? Yuh see mi overcome dat. Mi need fi all turn Christian. But a God and time, man. Mi need fi all go inna church, man. As simple as it look. Thinking, man. Then mi start memba when mi daughter couldn't vomit, when mi daughter couldn't shit, and she haffi vomit through her nose, yuh know. So all a dem something deh tek mi inna hospital, and mi a seh, "God, please, mi a beg yuh, mek mi get back mi smile, Father God." Mi not even lick, or something, no, that's some lick so. Mi have all a di picture dem. So, mi just a tell unu seh now, yuh see mi happy-go-lucky and mi peaceful. Mi nuh want nobody trouble mi, and that's the God Almighty truth. Mi see nuff people a trouble mi, yuh know. Mi see nuff people a trouble mi, and mi a seh, listen, not this time. Maybe a couple weeks ago, last year, couple months ago. But yuh see now, no, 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 no. Not even mi pickney weh dead. Mi nuh have dat experience wid it. Can yuh imagine yuh open yuh mouth so? When yuh open yuh mouth, it smell like dead organ. Yuh know dat traumatizing? Who know how traumatizing dat is? Yeah, man, alone pray. Big up Winsome inna di hospital. Maureen. Big up Ivan. Big up di likkle girl weh name Christina. Big up di girl dem weh inna di hospital wid mi. Yuh understand mi? A also fi have dem. Yeah, man. Thanks to di rose and di something. TikTokers. Wow, mi haffi understand seh mi nuh really understand TikTok, yuh know, so, yuh know, I think I ignore, yuh know. Hi, Queen. Yeah, my darling. How you doing? Girl, mi fine. Mi fine. I'm alright. You know how many times I wanna come on your live just to say hi? It's been years. Yeah, man. Big up yourself. Where you calling from? I just from Bronx, New York. What's your name? Melanie. Melanie. Yeah. Okay. Melanie. What's up? Eh? Melanie. Melanie. Yeah, I love you. I wanna tell you that for you. I love you. Thank you. You're such a strong. You're a strong woman. I am, you know. I am. I am. I am. I'm so strong. You know what? True, true, true. Queen. Yeah. The fittest and the fittest will survive. You're a strong woman. Amen. Strong black woman. Hi, Yvette. Yes, man. Hello, blessed love. Hello. Blessed love. Hi, beautiful. Hello. Hi, baby. I just want Queen to know mi love her. You have enough of we love you same way, Queen. We love you. Thanks to the girl power strength. Our girl power Wednesday. Say yes. Mwah. Thank you. Love you, baby. Thank you, baby. Just want you to know that, babe. Oh, so nice. Love your nice Empress girl. You see that? Pure girl power love. Yeah, man. So as much as unu see mi happy-go-lucky, I'ma come out of the hospital. Come out of the hospital because even though mi have something inna mi face, mi energy still up, mi still a walk, mi still positive. It's just that it traumatize mi. So away from the traumatizing, mi a seh, enough people sick, and I fi get up and work, go do dem 9 to 5 every day. This a just couple hours mi a escape out of hospital for. It a come like mi gone on mi bed. So mi wait till when the nurse dem give mi the last set of medicine. Yeah. When dem give mi the last set of medicine, and mi just walk out of the hospital, just walk, just walk, walk. All who a call to mi, a seh, "Queenie," mi just walk. Mi never look back until mi reach inna the car. Mi just walk and go work and come back. So mi nuh mindful of the propaganda weh nobody want seh, because the people dem pay mi dem strong hard back money. And none of unu never ever pick up no bloodclaat collection and no GoFundMe fi mi. Mi nuh go pon pauper roll. Mi nuh go pon charity list. So yuh see mi, God give mi energy. When mi mouth, that's why when mi inna hospital and mi mouth sick, thanks to the flowers. When mi inna hospital and mi mouth sick and mi can't talk good, mi nuh fret bout nothing else. Yuh know, so when mi go work, is a black mask mi put over mi face, so. If mi never tell unu seh the big dirty access, really access to bumboclaat. Thanks for the roses, thanks for the roses. How much somebody deh pon mi TikTok now? 31, 33. All right, yuh see dat from three somebody to 33, so dat is good. So long live Queen Lady Gangster, wi nuh dead nuh dash. Mek mi tell unu something, Royal Crazies, again. Yuh see, when di 12 doctor come and seh dem a go operate pon mi and dem a go attack it from outside or inside. Memba, inside done a rotten out already, yuh know. Di inside done a carry di whole heap a something out a it already, yuh know. Yuh see, when dem seh so, mi seh, no! Why yuh know? Mi can't mek it look at mi face. Jesus Christ, God, I want this family. God help mi. Mi bawl, yuh know. Mi nuh mean like how unu see mi a bawl now. True mi a explain to unu now. Genuinely bawl, yuh know. Mi jump out a mi bed and go inna di bathroom, go lock up, yuh know. Thank you, good, TT good as. And go lock up inna di bathroom, yuh know. Mi seh, Father God, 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 why dem waan cut mi face, Father God? Mek dem tek out di abscess from inside, Father God, God. Mi seh mi bawl till mi belly hurt mi. Mi and God alone to mama rasclaat. Yuh hear mi? Mi and God alone and mi bawl. And mi bawl and see seh di bawling nah help. Like mi seh, Queenie, shut up. Yuh believe mi? Mi just hear one voice come and seh, just another. There is no other way to be happy in Jesus. Just, and mi seh, mi walk come out a di bathroom, mi seh, yeah man, God know, mi walk come out a di bathroom and mi start sing dat. And di doctor man, big up Doctor Jones, Mister Jones. Thank you. Thank unu fi over di present dem. Memba, mi don't understand TikTok something, so if mi nuh seh tap and like, weh dem seh mi fi seh, if I tap and share? Yeah, if mi nuh seh tap and share, don't tap send di roses. Yeah. So when di doctor man see seh, di man see seh mi traumatized, yuh know, but guess what happen? Yuh see, because mi so vulgar, TT, thank God bless yuh. Yuh see, because mi so vulgar, mi so loud, people expect di worst of mi, and dem just feel like mi nuh human. Yuh see, when di doctor man get di book, and him turn over di book pon di blue paper, and him get di pen and him draw mi face, and him seh, Queenie, mi girlfriend love yuh. Queenie, mek mi explain to yuh. And him seh di man explain, mi just siddung deh and seh, just another. There is no other way. Yuh waan see mi a sorry fi myself? To be happy, Jesus. Mi nuh business bout no Instagram, no TikTok, nothing at all, no social media, not even pickney dem mi nuh business. Mi don't even memba dem or care bout nobody. Nuh think a joke mi a mek. Yes, when yuh inna pain and inna dem deh situation deh, yuh don't business with di world and dem muma. Yuh understand mi? And that's the God Almighty truth. All mi in deh, mi talk to God. Oh God, man. It was an experience. As much as so mi see dem a talk, man, a chat mi, a seh, Queenie go lef out a, but dem seh Queenie lef hospital fi go party. No. I went to work. 'Cause I've got a career. And my career is in the party. See, I'm not gonna have go a job center, call center, and I have to go a call center. And so mi get up and mi go work, go collect my 100,000. I'm proud of myself, 'cause I'm strong. Strong black woman. Now mi hair pull up already. Look, baby hair dem gone already. Sure. Yeah, but mi look good though. Mi nah lie. Mi seh, yesterday when mi wake up, alright, Royal Crazies, mek mi show unu something now. When mi come out of hospital, my face still lean, yuh know, so, yuh know. And mi still a talk funny, yuh know. Glad yuh get through. Yuh see, yesterday morning, mi mother have a radio station weh name Cool FM. Yeah? Mi mama have a radio station name Cool FM. Look at this, Lord. And mi seh, "Mommy, start di radio pon Cool FM," and mi hear some tune, and mi seh, mi a sing out backside. And when mi a sing, mi a seh, "What? It sound good." Yeah. And I seh, mi seh, "No, man, mi a go pon di live." Oh, my God. Yuh know what happened to me? The clothes, bitch. Hello? I'm fine. Love you. Amen. Close the windows? Yes. Why? Because too light. Okay. You can see me now. What's up? I'm here. How are you? I'm very good. Okay. Hello. Hello. You alright? I'm all right, darling. How are you? Good. What's up? Now we have to make match. Yeah, you gonna do match? First, yes, but first, you ladies, you have to be very good with us, yes? We ladies gonna be very good with you, man. Because you men good to us, we good to you. Oh my God, what's that? It's my cousin. Your cousin? Yeah. Say hello. Hello, cousin. Where you calling from? Leeds. Oh, you're in Leeds. From Leeds. Oh, all of the nice girl dem from Leeds. From Leeds. Hello, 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 TikTokers. How are you? This is my new TikTok. I'm building up my TikTok. Yes. Yes, go on. Queenie. Yes, it's Queenie. Yes. Recording, what do you make? What do I make? I do music. Music. Oh, play, play music. No, if you go on YouTube, I've got good music. Just put in Queen. Music. Yeah, put in Queen Lady Gangster. I sing for the ladies. Say your pussy clean. Say your pussy. Say the pussy clean, girl. Say the man dem love to see a lot of that. Then I say it coming like a say what? Hey, when you see my picture, dem a double tap. Double tap this, dem a double tap. Dem a wonder if I really queen that. Full of chat, I mean, I take it back. Where are you calling from? Yes, sir. Me, I'm Albania. Oh, you're calling from Albania. Yeah. The Albanian ladies, they are pretty, innit? Yeah. Beautiful. I've got an Albanian friend, and she's so beautiful. Lovely people.